Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Maren soninko, maren mukano. Sisoko Haba Sauda, nke alli kata xay lenki, na tuinda xay na tinga yitte be dabarini, daga 70 do yitu karagi, mogatini 75, mogatini 75. Ken noxondi, howa noxondi, nke do ken ta hatene. A wi n mobilin noxondi, a wi n kan noxondi, a wi n biron noxondi. Ŋa ni tili noxu su, hari ŋa na tereni avion di me, a wi n maxa. Ken ni kanni, ken ni miel menthe. O ga tini honey mint. Ke siringindi maremme. Kilima ŋa na changer ne. Asma ŋa na ŋa. An ga na texunu. An xanne ŋa ŋatta. Himpe ŋa xotonan kamma. An noxo ŋa ŋatta. Noxudun kutu ŋa ŋa. Ke nan demana ken jarana buga ŋa. Har sirga siretin putunimi. A wan demana. Ke ba tele umra ŋa ma hiju ŋa. An da ro tele dome. Kada fere ɲa. Kana ke miel menthe kita i ga tini honey mint. Ayani key, Sisoko marque ŋa kamma, a toxo ŋa kamma. An ga da wari noxu su, nke a xalleni. Yage be ga n pasu, yage so ayani key. Yage be ga naturel a siren ga ni, a ga siren jarana, an ga nta torene a halle, mantoro su ga nta halle, a lingen a siren xani. Watini xadangani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.